phat khumro kholei arrange khlai kya ge ani thagu ke to agi bo kaitor no mai asgang thwi kya ba ge bo Hello everyone. Norok no hai no hai lam sago chini channel lo tai ang khaklayo norok jotono kaham no tongbai na hanai tini ba jakha jare pasta o masing ni jora belai kachang hai ba no ba jakha krang sa jaga thangna ni hanai amo hungka hangke ani Thaguni Simalwng aboni bagai funga sri ba saboi chini nogo je tongmani khumrok no kholei abono riya na ne wan sugoi ang tini ba chaboi je manchak phat khumrok kholei arrange khlaikya ge thangte an Thaguni story bo kisi sa saikhna re shiwana an baba agi sa saikhna ro ani Thagu bo porirna bagai hinge belai keno bakas rangja honte oba keno ani babo bo porina ni bagai ke belai keno encourage khayo chungno bo tei chini para rok ni no bo rang rok roi bo chubawi je chugya rok no hongka ke bo riyo abo haita ani babo belai keno encourage khayo hongka ani Thagu bo same no porinai rok no hongke bo belai keno hamjago hingi ko chung tabuk sok pai kya অনেক বছরনি পরে जों ওরা শখ পাইও ওয়ানসুগই মেয়া তিনি ওরা শখ পাইয়া নানে তাঙ্গে হিংকাঙ্কে অমো চিনি পারা কচাম বকলাই সুগিয়া পারা কচাম নি গানা ওতা ওরা হিংকে আনি থাকুকে তো আগিব কাইতর নমাই এসগাং থইয়া বা হিংকে ব হংকা হিংকে তো bono ma shok ka tang ke yang tikinaro bona pro shok mani ke bini cemetery tangna mani tangja gya hinke cemetery tang mani ek bochor abahai roksiko Thaguni hinke जों finally anga prani bochor 4 bochor hai roksiko nan Thagu tipro kya asuk bochorni pore se tabuk tangjago hinke aboni bagai जों joto family rok je tongnai rok phaikya ani jetha song tongo tei tongo kaka song hinke ma song kaka kaki joto no जों thangai tei paragana gini rokni bo khorokni thangai pandawo manjagai laikhata 삼 제부 그런 다 컵도만 나이 척동 가다라 또 그런 나이 잡어 Hengge ko yangon hor kana obo te borok phai tongo jagano phai tongo obo khani joton slai ka chicken borok ni family phai shop pa Zero hai plastic kai mani na mo packet na jam to pa nya mo ko pa wa mo tam sari sa no mombati kata sudah mam liya patam kaka chosma kosam thulaksa kosam da style na nero power ni da color change nai ja tula ko jam tu de Hengge tabu khai chang mom rok shok laye dupkati rok shok laye te khum rok ya par nai hengke omo ekta just जों kaisa memory ni bagai te respect rana ni bagai asuk salkolok ma जों oro phai visit khaipai mi atai Thagu nobo tabu naina musung phano nukna bujaga karika hengke ba abni bagai जों bono moitu khlaiye tini o jaga o phailai manisi ta sikang puilawo chini keplaisa kai torno hambaya pharo pus Hengke ba haken terek जों khumra laye borom ya par lai kya chini Thagu no bo hengke ani jetha koto hengke abuni pore hengke no ya par nai ani ma hengke ani ma ya par mani ya golo hengka no accordingly jotno ya par thangba kya kaka song te kaki song te changlo last to je busuk tongai ro jotno ya par ka ba hake जों o panda no pairi wi rekha
Hinke jotono khum ya farmani ya glong ka finally tabung kai chung phirok lai ka hinke phirok lai tei kisa chamung bo chung jugali kha je phane rok no misti rok phano chari rok rane hanai hinke packet kaisa kaisa ke jotono no je mansa ya phari rok lai ka ta Hingke tabung kai pai kha tini ni bagai o mini blog asuk nong shinai jotono no hambai norok choyawi nai tongmani bagai hambai